Matelot. C'est sur un vieux cahier d'école déchiré que j'ai trouvé cet âpre et lourd miséréré. Confession d'un cœur défaillant sous la honte. L'auteur perd sa cendre, habiteur scanné. Je ne sais ni son nom, ni s'il fut pardonné, ni comment, au milieu des chutes qu'il raconte, son cœur, son faible cœur de celte et de marin, au milieu de la douce femme au front serein qui l'attendait, filant sa laine à la chandelle, pouvait, en la trompant, se croire encore fidèle. Tout corrodés d'affreux genièvres, et gardant sur leur matelas, dans le pli tourmenté des lèvres, un sourire idiot est là. On voit au Havre, dans les bouges du triste quartier Saint-François, des matelots face rouges qui sont couchés les bras en croix. Pauvres gens qui n'ont pas d'histoire, pas même de foyer souvent, dont la vie est un purgatoire, dans l'embrun, là où est le vent. Comment, au sortir de ces geôles, eussent-ils pu, seuls, sans appui, flageolant sur leurs jambes molles, parer les pièges de la nuit? Soutiers, chauffeurs, que la consigne bloquait depuis 6 mois à bord, tel arrivé en droite ligne, d'Iquique ou de la Corne d'Or. Barbe fauve, prunelle claire, couleur du fjord trop contemplée. D'autres, vieux baleiniers polaires, débarquaient de l'ultime Tulé. Et d'autres, au masque de lit, émergeaient de l'enfer banquet. Ah, ce vent de folie, qui souffle ici le long des quais. Des filles rôdaient sur les berges. L'air était lourd d'âcres senteurs. Aux devantures des auberges flambaient les alcools tentateurs. Et ce fut la grande bordée, la ronde ivre qui chaque soir, avec des cris de possédés, roule de comptoir en comptoir, jusqu'à l'heure tardive où l'aube monte, virginale et sombrée, essuyée au pan de sa robe, le front profané de la nuit. J'aurais beau dire le contraire, chère femme aux yeux indulgents, tu sens bien que je suis leur frère, malgré tout, à ces pauvres gens. J'ai comme eux sur des meilleurs amis, en de nonchalance le spon, connu les longues accalmies, les sommeils lourds des entreponts. Les mêmes vents gonflaient mes voiles, du même souffle âpre au joyeux, et la paix blanche des étoiles coulait pareil dans mes yeux. Et voilà que l'on criait « Terre !» Voilà que ce cri fascinant sortait tout à coup du mystère, les villes chaudes du Ponant. Le Havre plein de bruit d'enclume, Nantes d'odeur de caroubier, et Brest, le subur des brumes, mis au bras de ses gabiers. Elle se levait frissonnante sur l'eau morne de mon ennui. Était-ce au Havre, à Brest, à Nantes, ailleurs ou là, c'était la nuit. Et, sous l'ordre de toison fauve, immobile comme un Bouddha,
Je t'évoque au fond d'une alcôve monstrueuse et blanche Amanda. D'autres, des faces peintes, hâves et dont l'œil charbonnait, parmi les chopes et les pintes de quelque ignoble estaminet. Tout un tas de chairs anonymes, brunes, rousses, les seins pendants, des yeux stagnés de vieux crimes, des nez où qu'il pleuvait dedans. Ô dérisoire litanie, et comment croiras-tu jamais, toi le sage, toi la bénie, chère femme, que je t'aimais? Ne me dis pas que je blasphème et tourne tes yeux vers les flots. Je t'aimais, hélas, comme on aime chez mes frères les matelots. Jeter l'encre dans ta rade, sagesse, paix, sérénité. Accueille-le, ce cœur nomade que les courants t'ont rapporté. Ce n'est plus la folle gabarre qui dansait sur les flots légers, avec l'espérance à sa barre et mes 20 ans pour passagers. Sa voile en loque où le vent gronde, sifflant meurtri par tant d'écueils, disent assez aux yeux du monde la défaite de ses orgueils. Mais là, des profonds des cieux, où s'est ancré le vieux ponton. Et, pour étancher sa blessure, voici le soir breton. Le soir qui se penche à sa poupe, inspecte son flanc démoli. Il le calfate avec les toupes, la grise étoupe de l'oubli.